Tahu ona ka, sabar. Hahú ona ka? Di'ak. Obrigadu ba tempu. Iha dadeer-saan kmanek ida-ne'e, ami komunidade Fomento 2 Mota Ibun, hakarak atu hato'o de'it ami-nia preokupasaun ba eviksaun ida-ne'e, ha'u hanesan portavós, iha ne'e ha'u hakarak atu ko'alia no, ou ha'u atu lee sai ami-nia preokupasaun ne'ebé mak daudaun ne'e ami sente hela iha ami-nia rezidénsia, no iha ne'e, ha'u lee sai ami-nia preokupasaun. Di'ak, ami husi komunidade Fomento 2 lamenta ho asaun husi SEATOU nian ne'ebé sobu ami-nia uma sein fó notifikasaun. Ida, ami lakon ona ami-nia uma no ami-nia oan sira-nia eskola. Rua, ami hein kompensasaun husi governu. Tolu, labarik sira ki'ikoan agora tempu udan hamriik iha mahon-been okos, hodi afeta ba labarik sira-nia saúde. Haat, ami presiza fó espasu tempu hodi ami bele sobu ami-nia uma, hodi ami bele aproveita sasán ne'ebé sei bele uza. Di'ak, ikusliu ami sobu ami-nia sasán atu lori ba ne'ebé? Nu'udar povu di'ak ida ami koopera ho governu hodi sai husi fatin ida-ne'e, maibé governu kria kondisaun mai ami hodi nune'e sasán ne'ebé mak ami sobu bele tau iha fatin ne'ebé mak ita-boot sira prepara mai ami. Mak ne'e de'it, obrigada.